A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv deix nor longx nyei fai? Yie ganh se longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Naaiv mbuo gorngv taux m'sieqv dorn weic m'jangc dorn daux gaux nyei jauv, mv baac mv zeiz gorngv za'gengh oix zuqc m'sieqv dorn tengx m'jangc dorn daux gaux hnangv. Mbuo yiem naaiv benx m'jangc nyei mienh, mbuo yaac haih dorh deix waac mingh tengx mbuo nyei m'sieqv dorn daux gaux. Weic zuqc jiex daaih naaic, yie ganh naaiv kungx haiz m'sieqv dorn weic m'jangc dorn daux gaux camv. Nzauh taux m'jangc dorn nyei maengc, oix bun m'jangc dorn nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv baac mv gaengh haiz m'jangc dorn weic m'sieqv dorn daux gaux. Yiem yie ganh nyei normh duqv haiz naaiv kungx haiz maaih jiex nduqc dauh m'jangc dorn gorngv tov weic ninh m'sieqv dorn daux gaux, weic zuqc ninh m'sieqv dorn mv gaengh sienx Ziouv. Naaiv za'gengh benx nyungc longx haic nyei orqc. Hnangv naaic, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo yaac weic mbuo nyei m'sieqv dorn daux gaux duqv nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux daux gaux weic bun mbuo nyei m'jangc dorn haih muangx waac nyei jauv. Muangx waac nyei jauv za'gengh aqc duqv zoux nyei. Mv baac mbuo bangc daux gaux nyei qaqv, nyungc-nyungc zungv haih zoux duqv. Mangc gaax jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux ndau wuov nyorx. Nyorx dongh wuov mbuo hnamv jienv mingh maaiz daaih. Jiex daaih mbuo gorngv ninh gaam, gorngv ninh sui. Mbuo laaic zoux gorngv mv deix ninh mbuo hietv ga'naaiv gaam hnangv, mv benx haaix nyungc. Ninh mbuo gorngv nyorx mv gaam fai zaamv nyei naaic mv baac haih zoux bun mbuo junc nyei. Weic zuqc ninh ganh maaih ninh nyei hmei. Liuz ninh daaih maaih ga'naaiv zoux bun mbuo hopv camv deix haih butv baengc. Orqc, hnangv naaic nor, mbuo ganh mangc gaax. Weic zuqc nyorx ninh mv zeiz zien nyorx. Ih jaax hnoi ngongh nyorx ndongc naaiv camv, mbuo ganh hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih maaih ngongh nyorx bun mbuo hnangv naaic hopv orqc. Ziangh norm lungh ndiev mienh haaix ndau yaac maaih hopv. Mv daan fu'jueiv hopv, aengx maaih domh mienh. Hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax se gorngv haaix nyungc mbuo haih simv duqv, naaiv se yiem meih mbuo ganh aqv oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mbuo nyei auv-joih mbuo ganh zuqc hnamv, zuqc hnamv zuqc goux, maiv duqv zoux bun ninh nzauh. Zuqc hnamv mangc gaax ninh nyei die maa, ninh buangh jienv daaih, laengz daaih caux meih puix seix, meih gengh oix zuqc hnamv ninh. Auv-jueiv gox daaih zuqc hnamv fih hnangv, ndongc haaix a'mangc, a'mangc yaac gaax gaanv nyunc daaih. Buangh zuqc sieqv yaangh yaac zuqc guangc, maiv gorngv ninh nzueic. Maaih dungz la'nqoix mingh bueix, meih gengh oix zuqc goux longx jaa-dingh. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doic mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dorng fienx. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc maanc i dauh maanc zornc. Maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beu jienv mbuo. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doic mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dorng fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc maanc i dauh maanc zornc. Maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beu jienv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh haih muangx waac fai hiuv duqv muangx waac. Maaih dauh auv nor ninh nzauh taux ninh m'jangc dorn. Yie hnamv daaih mv zeiz gorngv maaih nduqc dauh mienh lorqc, camv nyei mbuo m'sieqv dorn mienh, dongh mbuo nzauh taux mbuo m'jangc dorn nyei jauv. Mv dauh m'sieqv dorn fai mv dauh auv yaac fih hnangv nyei, ninh nzauh ninh nyei m'jangc dorn, weic zuqc ninh buatc ninh m'jangc dorn hnangv jangx lingh wuonh nyei jauv mv hlo. Ninh m'jangc dorn yaac mv oix caux Tin-Hungh jiu tong, mv oix caux Ziouv gorngv waac, yaac buatc mv nitv Ziouv yaac aax. Mv baac ninh ganh aeqv, hnangv jangx ninh hnamv haic Ziouv. Ninh jienv jienv mingh caux mienh daux gaux, jienv jienv mingh zoux leiz-baaix, jienv jienv dorh gu'nguaaz hiuv duqv Ziouv. Mv baac ninh buatc ninh m'jangc dorn hnangv jangx gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go, gunv zoux hnangv jangx hnyouv gunv namx, zoux bun ninh haiz hnyouv mv benx yiem, nzauh haic ninh m'jangc dorn nyei lingh wuonh. Weic zuqc ninh oix bun ninh m'jangc dorn nyei lingh wuonh hlo jienv mingh, caux ninh fih mbaengc nyei fai fih lomh nyei. Ninh ganh yaac hiuv duqv gorngv ninh benx sieqv dorn, ninh mv haih dorh lingh wuonh nyei jauv. Ninh oix bun m'jangc dorn dorh, mv baac m'jangc dorn yaac mv muangx Ziouv yaac mv hnamv Tin-Hungh. Haaix zanc yietv gorngv taux mv deix jauv nor, ninh mbuo haih nzaeng jaax nyei. Ninh m'jangc dorn zoux gong zoux saeng-eix, weic naaiv ninh haaix zanc yaac oix zuqc jiex mingh jiex daaih, mingh yiem domh mungv fai ganh norm dorngx, ziangh norm leiz-baaix yiem wuov, yaac mv duqv mingh zoux leiz-baaix, guangc jienv ninh nyei auv-jueiv gan mingh zoux leiz-baaix. Dongh waac hoic zuqc mv dauh auv nyei hnyouv se ninh za'gengh haiz nzauh duqv kouv haic. Liuz ninh hnamv daaih ninh nyei nqox hnangv deix nor zoux oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc hnangv haaix nor tiuv ninh nyei gong bun ninh haih maaih ziangh hoc mingh buoqc zaangc fai baaix Ziouv. Hnangv haaix nor zoux, gorngv yaac gorngv mv duqv. M'dauh sieqv-dorn ninh haiz haaix jangx Tin-Hungh heuc ninh m'jangc dorn muangx waac, mv baac ninh dingc hnyouv gorngv, Yie mv gorngv aqv, mv caux ninh gorngv, mv baac yie oix zuqc weic ninh daux gaux. Ninh hnoi-hnoi caux Ziouv gorngv waac, tov Tin-Hungh ganh mangc, tov Tin-Hungh ganh buatc taux gorngv ninh nyei m'jangc dorn oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor goiv yienc, hnangv haaix nor goiv gong fai tiuv gong. Ninh daux gaux lauh aqv, camv hlaax nyieqc, mv baac ninh buatc ninh nyei nqox mv maaih haaix nyungc goiv yienc. Zoux mingh zoux daaih, caux se aengx daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Njang ndorm yie zuqc mingh zoux gong nziouv diqv dien, aengx gauh nziouv yietc gaux wuov. Ninh nqox gorngv, Yie zuqc mingh nziouv se weic zuqc yie oix maaih ziangh hoc mingh buangh Tin-Hungh ndaangc. Yie oix caux Ziouv gorngv waac ndaangc, jiu tong ndaangc. Ninh nyei auv haiz cuotv joux waac, zoux bun ninh za'gengh a'hneiv haic, zoux bun ninh za'gengh, Ziouv aac, laengz zingh meih, laengz zingh meih, dongh meih goiv yienc, zoux bun ninh nyei m'jangc dorn maaih hnyouv lorz Ziouv. Hnangv naaic, yiem norm hoc jiez gorn, yiem leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix uv fai leiz-baaix hmz, ninh ndorm-ndorm nziouv nyei jiez sin daaih doqc Ging-Sou, daux gaux, dongh ninh mingh zoux gong nyei ziangh hoc wuov. Nzunc baav dongh ninh zoux mv hingh fai jiez sin mv hingh aeqv, ninh mv duqv zoux hnangv. Se gorngv lingh wuonh nyei jauv mbuo jienv jienv hnangv nor zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong, zoux bun mbuo nyei sin zaangc yaac za'gengh maaih yietv nyeic gauh longx jiex. Ninh yaac oix cuotv qaqv. Ninh yaac oix nyanc hnaangx ei ziangh hoc zoux horpc nzengc. Hnangv naaic Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc, dongh wuov ei Ziouv nyei za'eix, Ziouv zungv oix ei jienv meih tov nyei waac zoux. Se gorngv meih seix samx mangc gaax, meih nyei m'jangc dorn yangh dorngc jauv mi'aqv fai? Liuz meih caux ninh gorngv duqv nyei fai? Liuz se gorngv meih caux ninh gorngv, meih zuqc hnangv haaix nor gorngv? Gorngv zoqc jiex ndaangc yaac mv hiuv, gorngv camv jiex ndaangc yaac mv duqv. Liuz longc haaix joux waac caux ninh gorngv, hnangv haaix nor jiez gorn caux ninh gorngv cingx daaih horpc. Mv baac kuv za'eix dongh waac ziex dauh mienh duqv buangh yaac hiuv liuz se dorh mbuo buangh nyei jauv fai mbuo buatc nyei jauv daaih taux Ziouv nyei nza'hmien mbuox Ziouv. Mbuo mbuox liuz Ziouv, mbuo sekv nyei yiem, mv dungx lorz waac caux mienh gorngv fai lorz sic daaih caux mienh zoux. Mbuo sekv-sekv nyei weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mbuo horpc zuqc zoux nyei gong mbuo yaac mv dungx bungx guangc, mv dungx zoux lueic, mbuo zoux jienv mbuo nyei mingh. Se gorngv haaix zanc Ziouv oix bun meih caux meih m'jangc dorn gorngv, Ziouv ganh oix mbuox meih, liuz bun meih haih lorz duqv ziangh hoc, lorz duqv qangx, lorz duqv waac caux ninh gorngv. Se gorngv haaix zanc Ziouv zoux gong, ninh oix muangx meih, weic zuqc Ziouv dorh jienv mbenc jienv ninh nyei hnyouv. Mbuo mv dungx ei mbuo ganh nyei ga'qiex dongh waac buatc haaix nyungc yaac oix gorngv, gorngv waac camv, liuz ziang naaic benx ndor gorngv waac-muonc, gorngv daaih tengx mv zuqc haaix nyungc ninh, mbuo yaac mv duqv haaix nyungc. Jaa gorngv mienh jaa youx, jaa gorngv mienh jaa maiv oix muangx, jaa gorngv camv mienh jaa nzorng mbuo nyei Tin-Hungh yaac maaih. Se gorngv hnangv nor gorngv gorngv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc nor, mbuo mv dungx gorngv zungv gauh yaauc zeiz nyei saah. Mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh koi ninh nyei m'zing, bun ninh mangc buatc zien leiz, bun ninh hiuv duqv gorngv haaix nyungc se horpc, haaix nyungc se maiv horpc, bun ninh haih hnamv duqv tong, bun ninh haih bun duqv nqoi. Mbuo haih orn hnyouv zoux bun ninh maaih hnyouv oix gan Ziouv. Mv baac longc jiex se bun ninh ganh duqv muangx haiz Ziouv nyei qiex, naaiv se gauh yaauc jiex. Se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn mv maaih hnyouv oix muangx waac, ninh zungv maiv haih muangx haiz Ziouv nyei waac fai Ziouv nyei qiex. Ziouv gorngv haaix nyungc ninh zungv mv gunv, ninh za'gengh mv baengh norm muangx. Ziouv Yesu gorngv waac ninh mv gorngv ormv mingh ormv daaih, ninh gorngv zaqc nyei, ninh gorngv zien nyei. Se gorngv mbuo oix maaih maengc fai bieqc taux ziangh maengc nyei jauv, mbuo oix zuqc mangc Tin-Hungh nyei leiz hnangv haaix nor gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Yaac mv maaih haaix dauh dongh waac haih noic duqv m'jangc dorn hnyouv ngaengc nyei wuov diuc hnyouv mau daaih, ndongc mbuo nyei Tin-Hungh zoux bun ninh hnyouv mau. Longc Ziouv nyei waac, Ziouv laengz jiex nyei ngaengc waac, bun ninh haih muangx, bun ninh a'hneiv nyei muangx liuz ei jienv zoux. Se gorngv ninh mv muangx Ziouv nyei waac, haih cuotv ziex nyungc sic zoux bun ninh za'gengh maaih lamh nzauh, maaih dorngx haiz hniev nyei, mbuo nyei hnyouv haiz mv duqv heng, mv duqv hitv kuonx. Maaih deix ziangh hoc mbuo daux gaux yaac buatc Ziouv mv dau, weic zuqc mbuo mv muangx yaac mv nanv jienv Ziouv nyei waac. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei maengc oix zuqc muangx waac, oix zuqc nanv jienv Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Se gorngv Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux, Ziouv zungv oix tengx jienv mbuo. Mv baac se gorngv haaix nyungc Ziouv gorngv maiv dungx zoux, mbuo za'gengh oix zuqc dingh, weic zuqc Ziouv mv caux meih mingh, mbuo zoux yaac za'gengh zoux mv tong. Se gorngv Ziouv heuc mbuo suiv dorngx, mbuo mv suiv, naaiv yaac mv muangx waac. Se gorngv Ziouv gorngv heuc mbuo mv zuqc suiv aqv, yiem naaiv, mv baac mbuo ganh oix suiv, naaiv yaac za'gengh normh hlo haic nyei. Haaix dauh mv muangx Ziouv nyei waac fai mv ei Ziouv njaaux nyei leiz zoux, se hnangv Ging-Sou gorngv taux gomv biauv yiem seix-zioux ndau. Da'faanh maaih mbiungc maaih loc guaatv daaih, biauv ziouc za'gengh mbaang mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv a'hneiv haic bun nziaaux buonc mbuo nyei biauv, bun ndau waac loc guaatv mbuo nyei biauv mingh nzengc, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo nyei gong jienv haic nyei se weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh haih muangx waac, bun ninh haih ei jienv zoux, bun ninh haih hiuv duqv gorngv naaiv se Ziouv nyei qiex, yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv kungx bun m'jangc dorn muangx Ziouv nyei waac hnangv. Mbuo ganh yaac oix zuqc muangx mbuo nyei m'jangc dorn nyei waac. Haaix zanc fai haaix doix mienh, da'faanh sieqv dorn mv taaih ginx m'jangc dorn, yaac mv muangx m'jangc dorn nyei waac, naaiv yaac zoux bun mbuo nyei biauv oix mbaang, za'gengh haih mbaang nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh taaih dongh waac mbuo zoux auv nyei mienh muangx m'jangc dorn nyei waac. Mv nyungc jauv naaiv, Ziouv oix taaih meih muangx waac nyei jauv. Liuz Ziouv oix dox ninh ganh nyei fuqv njiec daaih taux meih mbuo nyei hmuangv doic. Haaix nyungc meih zuqc ndortv, oix zuqc guangc mingh, Ziouv zungv oix tengx meih jaauv nzuonx daaih, zorqv nzuonx daaih, zoux sung mingh. Weic naaiv mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh laengz muangx Ziouv nyei waac, bun ninh maaih qaqv, maaih daamv, maaih hnyouv oix zoux ei dongh ninh haiz nyei waac. Naaiv za'gengh jienv haic nyei. Dongh mbuo guaax hnyouv mbuo nyei m'jangc dorn oix bun ninh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, mbuo ganh yaac zuqc benx yietc dauh haih muangx waac nyei m'sieqv dorn. Mbuo mv zeiz ngaengc jienv, caengx jienv, caux ninh ndouv jienv zoux. Mbuo zuqc weic ninh mbuo daux gaux, mv bun ninh mbuo bingx jienv zuiz yiem gu'nyuoz hnyouv bun Tin-Hungh mv haih dau. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mv maaih haaix nyungc laih hlopv nyei ga'naaiv yiem gu'nyuoz hnyouv, weic Ziouv haih dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo jiez gorn weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux orqc. Se gorngv meih ganh yiem lengh nyei, meih gorngv jienv meih m'jangc dorn nyei mbuox gorngv cuotv daaih, weic bun Saadaan geh mienv yietc duqv muangx haiz gorngv mv laanh mienh maaih mienh tengx ninh daux gaux. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'jangc dorn haih muangx, muangx haaix nyungc jauv, weic mbuo nyei m'jangc dorn mbuo gorngv jienv mbuox, bun ninh haih hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz se gorngv mbuo ganh ni, mbuo douc mbuo ganh duqv longx nor, tov Ziouv mbuox mbuo. Se gorngv mbuo caa zuqc mv hnamv mienh nyei jauv, mbuo yaac jienh la'ngopv mienh, gorngv doqc mienh, qiex jiez mienh, maaih hnyouv im nyei, mv kangv guangc mienh nyei dorngc, maaih ziex nyungc mbuo siou jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih naaiv nyungc im nyei hnyouv caux mbuo nyei m'jangc dorn nor, Ziouv yaac mv haih muangx mbuo nyei daux gaux nyei waac. Tov Ziouv ganh tengx yie, bun yie hiuv duqv gorngv maaih haaix norm dorngx yie mv duqv muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Maaih haaix norm dorngx yie mv duqv ei Ziouv nyei za'eix nyei fai? Tov Tin-Hungh koi nyei hnyouv nyei m'zing bun yie mangc duqv buatc. Liuz se gorngv haaix norm dorngx za'gengh dorngc meih, yie tov meih ganh guangc yie nyei zuiz, yie laengz dorngc nzengc. Tov meih guangc bun yie. Liuz ih zanc norm ziangh hoc yie weic yie nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh haih gan jienv Ziouv nyei jauv mingh. Haaix nyungc dongh waac hoic zuqc ninh nyei maengc, yiem jienv ninh nyei hnyouv, maaih nzungh ndo nyei waac, tov longc Ziouv nyei qaqv, longc Ziouv nyei hnamv tengx ninh baeng cuotv mingh. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn maaih hnyouv zatv ganh njiec muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh ninh hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei sic, gunv jienv ninh nyei hnyouv, gunv jienv ninh nyei maengc, gunv jienv ninh nyei ga'qiex. Tov Tin-Hungh ganh tengx yaac zanc-zanc baav jienv ninh, donv jienv ninh, mv bun ninh zoux waaic sic, mv baac bun ninh maaih hnyouv oix zoux kuv sic. Tov Ziouv goux jienv ninh, mv bun ninh gorngv doqc haaix dauh fai gorngv waac hoic mienh, bun ninh a'hneiv nyei, njien-youh nyei yiem, mv nyauv mienh, maaih hnyouv za'gengh zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, maaih hnyouv suonc nyei, horh norh nyei. Tov Tin-Hungh ganh njaaux ninh yaac bun ninh laengz diev mun. Se gorngv haaix nyungc dongh wuov ninh jiez gorn zoux, zoux daaih ceix duqv zuqc ninh nyei maengc, fai bun ninh haih benx yietc dauh kuv sai-gorx, tov Ziouv bun ninh haih zoux duqv. Tov Ziouv ganh yaac bun zingh nyeic ninh, ei ninh zoux nyei, dongh ninh zoux cuotv daaih, ei ninh nyei buoz dongh wuov benx cing-nzengc nyei buoz zoux cuotv daaih wuov. Tov Ziouv ganh biux mengh meih nyei jauv, biux mengh meih ganh, njaaux meih nyei jauv ninh, yaac dorh ninh mingh yangh zien nyei wuov nyungc jauv, se maaih zien leiz nyei wuov nyungc jauv. Tov Tin-Hungh yaac benx ninh nyei duqv njoux nyei wuov dauh Ziouv, benx dongh wuov ninh mingh liuz duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv, bun ninh maaih hnyouv oix ceng Ziouv, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo buoqc zaangc Ziouv se zoux bun mbuo nyei maengc za'gengh gauh longx, gauh yaauc dongh mbuo mv maaih Ziouv nyei mienh. Bun ninh duqv zipv qaqv fai maaih qaqv, dongh wuov Ziouv bun ninh daaih wuov nyungc qaqv wuov. Tov Tin-Hungh bun qaqv ninh, bun ninh haih maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv hatc haaix nyungc bun ninh za'gengh a'hneiv nyei zoux, bun ninh za'gengh maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac nzengc, mv ngaengc yietc joux Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv ninh. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo ganh yaac mv liouh haaix nyungc la'fapv yiem mbuo nyei hnyouv, se benx zuiz nyei jauv, dongh mbuo nyei hnyouv mv buangv hnyouv, mv buangv eix, maaih hnyouv guaix jienv ninh wuov nyungc hnyouv, mbuo zorqv guangc mingh. Mbuo ei Ziouv nyei za'eix zoux, Ziouv oix ei mbuo tov nyei waac bun mbuo. Se gorngv haaix dauh kungx tov hnangv mv baac mv muangx Ziouv nyei waac, ninh daux gaux nyei waac naaic Ziouv gamh nziev haic. Ziouv nyunc mv duqv, yaac siouc mv duqv. Weic naaiv mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv goux longx Ziouv nyei leiz, goux longx Ziouv nyei waac. Naaiv se weic mbuo ganh haih maaih maengc yiem duqv lauh fai siouc nyuonh ndaauv. Yaac oix zuqc zorqv ndau wuov ziepc zuoqv nyei hnyouv caux hnamv ninh nyei hnyouv ndoh jienv, nzenc jienv mbuo nyei jaang fai mbuo nyei buoz-seix jaang. Oix zuqc fiev jienv yiem mbuo nyei mba'nziu gorn gu'nyuoz, bun mbuo mv haih la'kuqv Ziouv nyei waac. Oix zuqc bun mbuo nyei m'jangc dorn zien-zien benx Ziouv nyei mienh, mv zeiz benx ndau wuov benx sung nzuih wuov nyungc mienh. Benx sung nzuih nyei mienh, Ging-Sou gorngv, mv gunv mbuo heuc jienv ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv, mv baac mbuo mv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Ziouv nyei guoqv. Naaiv benx gamh nziex nyei jauv oc. Mv baac se gorngv mbuo lorz Ziouv nyei mienh, mbuo zungv duqv benx haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv wuov diuh jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv m'sieqv mienh. Meih daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz zorqv jienv ga'qiex daux gaux, fai butv jienv qiex daux gaux. Mbuo zuqc bun Ziouv nzaaux nzengc mbuo ganh, saax nzengc mbuo ganh nyei hnyouv, Mv maaih haaix nyungc kuangx jienv fai mv maaih haaix nyungc bingx jienv, dongh wuov mbuo mv buangv hnyouv, mbuo qiex jiez mbuo nyei m'jangc dorn. Se gorngv mbuo siou jienv deix zuiz, Ziouv yaac mv haih dau, mv haih muangx mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mv zeiz gorngv mv haih, mv baac zuiz nqaeqv jienv Ziouv, Ziouv maiv haih zoux ninh nyei gong. Mbuo ganh yaac zuqc fioux mbuo ganh cing-nzengc weic yiem Ziouv nyei nza'hmien haih zoux duqv horpc. Mbuo fioux nzengc mbuo ganh, mbuo tov Ziouv fioux mbuo nyei m'jangc dorn. Ziouv yaac fioux mbuo nyei m'jangc dorn. Liuz manc-manc zorqv cuotv dongh wuov haih nqenx fai nqaeqv jienv, mv bun Ziouv nyei waac taux ninh nyei normh fai njiec taux ninh hnyouv wuov nyungc, zorqv cuotv mingh, weic bun ninh haih benx yietc dauh dongh wuov muangx haiz Ziouv nyei qiex, a'hneiv muangx, a'hneiv ei jienv zoux. Bun ninh maaih hnyouv za'gengh zanc-zanc oix ceng yaac taaih Ziouv. Bun ninh nyei maengc haih benx ndaang nyei qiex mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Bun ninh zoux nyei dingc hnyouv nyei, bun ninh hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei gong, haih benx yietc nyungc dongh wuov taaih Ziouv nyei. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo dauh dauh yiem naaiv duqv muangx haic nyei mienh. Naaiv se mbuo daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, dongh wuov maaih deix sienx jienv Ziouv nyei, maaih deix se maaih buonc yiem jiu-baang tengx jienv fu-sux Ziouv, maaih deix se benx zuqc jiu-baang bieiv fai jiu-baang nyei mienh gox mienh, maaih deix nziex benx zuqc ndo wuov ninh mbuo ziv sic nyei mienh, zoux gong nyei mienh. Liuz aengx maaih deix mbuo nyei m'jangc dorn mv gaengh hiuv duqv Ziouv, mv gaengh sienx Ziouv. Meih nyei maengc gauh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, gauh oix zuqc taaih ninh, gauh oix zuqc muangx ninh nyei waac, gauh oix zuqc liuc leiz ninh yaac fu-sux ninh gauh longx jiex daaih dongh meih mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc mbuo zoux ndongc naaiv, ih zanc meih sienx liuz Ziouv, meih zoux oix zuqc aengx gauh camv zinh ndaangc meih zoux jiex daaih wuov. Zoux taux bun mbuo nyei m'jangc dorn buatc mbuo maaih hnyouv taaih ninh, hnamv ninh, maaih hnyouv fu-sux ninh, yaac mv caux ninh wuotv, bun ninh nyei hnyouv mau njiec daaih. Meih daux gaux, meih zoux longx, yietc zungv naaiv benx kuv zingh ginx waac. Tov Ziouv tengx jienv mbuo lomh nzoih sieqv dorn mienh oc, bun mbuo maaih hnyouv za'gengh ziepc zuoqv nyei yiem Ziouv nza'hmien weic mbuo m'jangc dorn daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo haih muangx waac se muangx Ziouv nyei waac. Mbuo ganh yaac oix zuqc hoqc muangx waac se muangx Ziouv yaac muangx mbuo nyei m'jangc dorn nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.